Be li ti ena enn fason violan vremem avek tifi la. Kouma dir, lor kote zalou, lor kote, li ena tom dan ladrog. Fini, li koumans vinn voler. Li al dan prizon. Fini sot dan prizon, li vini. Li pe bat so madam, li bat so mama, li bat so frer. Li pran sa zanfan la, so gran zanfan la. Li met li par lafnet zis pou large. Pou larg piti la, dir, "Mo touy li." Sa kalite la. Li dan prizon, sa ki li bizin, li pe sonn madam la, madam la ale al donn li, al get li. Selman madam la, so mama dir li kit, li kit monn. La, li dir mwa, pa zordi, pa dime, marke garde ki mo pe dir ou, Salim, monn pou touy Asna. Parski monn ena enn karakter violan, so mama li pa pe kite, so frer pa pe kite, so zanfan pa pe kite, li pou kit mo zanfan. Li, letan li fini fer sa, li desann, li al anba, li al dir ek enn mo kamarad anba la. Sorry lexpresion, hein, li dir, "Monn finn touy." Be ki kalite zom to ete la pou to'nn dir sa la la? Gramatin zot inn gagn lager, lapolis inn vini, tou madam la inn ble. Li dir, "Madam, desann vinn stasion." Li dir, "Non, ale enn ti moman, mo pou vini la." Li pa fou li, li ena full so konsians li, full konsians li ena li. Li ena simik, avek li ti pe droge, mi dir mwa ti pe kas enn. Li ti pe droge, wi. E li, kan li ena enn, li pa kapav siport fati enn, li ena bann kriz, li ena bann soz, ou pe konpran la. E ti baba ti pe bwar avek so mama. Li pa merit enn lamor koumsa, tifi la. Lapolis inn donn permision pou defons laport la. Selman monn trouv madam la an bizi, mo pa'nn trouv li drwat. Selman zis monn trouv so zenou, kot inn pike la, mo pa'nn trouve selman. Li inpe, li pa fou, li pa mantal, non, li pa fou, li. Selman, enn bon menizie, wi, enn bon travayer, selman li pa kontan travay. Parski madam la ki, on va dir, swegn li enn fason koze, parski li pa travay. Wi, simik la ki, li fim simik la, li pa gagn sa, lerla ki li revolte, parski li lor koltar la, li enn kamwat, nou trouv li. Dernieman la, tann dir, li pe fer enn mari kaka ankor. Me nou koz ar li, li pa rant dan so problem. Zordi mo lakaz vinn nwar, nwar, mo lakaz vinn mete koumsa. Mo ti kone la mo belfi pe okip so bann zanfan, non. Zot ti va korek, li dan so ti kwin, okip so zanfan. Mo garson lot la, la, li res ar mwa, nou ena lakaz lot kote la. Bien tris sa, kiksoz ki mo pa'nn atann zordi inn arive. Bien tris, bien tris, bien tris, bien tris. Mo pe kwi manze la, mo met gro pwa. Mo pa'nn tande, mwa, mo anba tempo la pe soufle. Konpran la, mo leve, mo fer tite, mo donn zot ti pti garson, mo ti zanfan, li sa dipin. Li rod enn ti 25 roupi, mo donn li. Me mo pa kone plis ki sa ki inn arive. Zot inn deza separe, apre 4 mwa, 3 mwa, zot inn retourne. Toultan mo dir zot, zot res dakor, akoz zanfan. Garson fek sorti laprizon. Li finn fer enn ti lepok la, wi. Ki ti fer? Li ti gagn ti problem, on va dir, ti gagn enn tas vol lor li. Inpe lontan sa, mo krwar 2012. Anfin, Bondie, mo met dan lame Bondie, selman toultan pou enn triste dan mo lavi. Zot maryaz fek gagn 11 an, an avril, le 29, 30. Zot inn kontan dan enn al lot kote, enn tifi Montagne Longue, sa enn sel tifi pou so mama, papa, li ena enn sel frer. Nou'nn resi marye, zot inn ranz zot lakaz, tou. Anfin, pa ti atann, pa ti, pa kour, me zot abitie lager, misie, madam? Enn ti diskision, enn ti diskision arive sa, ler zot revinn dakor. Ou garson ti enn, kouma ti ete li? Li korek, li korek. Kouma li vinn kouma, hein? Kouma li vinn violan? Li pa persiste koze ar li. Me kan ou persiste koze, zafer pa bon. Abe, li deza fer violans avek kikenn dan lakaz? Non, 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 non. Li koze pou enn ti mama, so koler pase, tou li pe asize lor balans laba, li vinn normal, va dire. Ah, li pa bate, pa... Non, bate, zame pa'nn lev lame, nanye lor mwa, ki fer bizin met enn sarz pa bon pese sa. Non, li kapav koze, me li pa'nn lev lame lor nou, wi. Si, me bien tris, mo parti la. Mo travay, ler mo gagn kout telefonn, mo vini. Mo parti atann. Wi. Avek ki? Kisannla pli gran, hein? Li pli gran. Li pli gran. Me ou bann neve, ou bann nies ti la mem? Non, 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 mo neve pa ti la, ti al lekol, mo tande. Mwa osi, mo pa ti la. Be la kot ou bann neve ete? Sof mwa, mo belser, so frer inn pran zot ale. Mo ti kontan, mo bann neve res pros avek mwa. Mo bann, hein, akoz zot lakaz isi. Tou pou zot. La, ou pou dir pou so papa, me pou zot mem, pa pou mwa. Wi, di me zot gran, zot di, pou zot sa. Se tou. Nou, nou kone sa madam la, toultan li ti kouma be friendly avek nou, li ti plis ki enn fami mem. Me zame li pa'nn azir move avek personn isi, me ofet, toultan li ti pe gagn lager avek so misie. Me pou inn vid depi sa bout la, sa kout li pran tifi la, li al kit kot so mama, sa kout misie la bat li. Ou a dire li res trankil mem, me selman li ti enn madam bien debrouyar, sa ki mo kapav dir ou. Li pa ti enn dimoun, li ti aktif. Krim la inn deroul devan bann zanfan, sa ve dir? An prinsip, wi, devan bann zanfan, wi, wi. Devan bann zanfan. Letan li vinn kot ou, ki li dir ou, en? Ler li kit zanfan la avek mo madam, la, li pe dir ki li fini pik so madam, e li pik ares li aster. Li gagn bann zanfan pou li, li pe ale, li. Li pa ti ena okenn santiman de remor? Non, non. Ma dir, non, li ete, li dir ou, li pike, li... Me ou kone, wi, wi, konbien fwa li bat li lor lari, li trenn li, li ris li par so seve, li zet li lor anba. Sa madam ki inn desede la, ki mo'nn trouv sa ti bebe la kot li, kan li'nn fini bwar so bibron, li pe rod mama, parski kifer, parski ti pe alete par so mama. Nou bizin dibout. Nou pa kapav les sa kontigne. Si sa pe kontigne, be ki serti nou enn madam? Si zordi selman nou pa fer sa, nou pa dibout, lame dan lame pou bann madam, be pou ena ankor krim plis ki sa. Nou pa ti kontan ena ankor, parski zordi li kapav trouv dan nou semin, demin li pou trouv lot plas, apre li pou trouv partou. Wi, mo konn madam la, enn bon dimoun. Wi, zame nou gagn problem ar li. Depi li marye, li vinn la, be ofet, zot gagn bann ti problem. Be apre, li trankil, li korek. Be selman la, zordi, sagrin sa ki'nn arive. Be madam la inn desede. E aster nou pou kone aster, se pa misie la mem ki'nn touy li. Se pa, be si vremem se misie la inn touy li, bizin avoy lalwa pran li. Parski pa kapav tolere sa bann kalite dimoun la. So maryaz inn gagn 11 an yer. Li ena trwa zanfan, ena enn ti baba la fek ne la. Ladan zanfan, ladan ki perdi ladan. Gagn bann ti problem avan, aparaman, avan, enn ta kou nou rantre, nou ti al lager aswar. Me apre sa inn arete. Madam la inn retourne, tou ti trankil. Me ofet, nou pa'nn tann nanye sa ki'nn arive zordi. Sa enn bazar Devil pe sorti la, get Devil. Devil pe sorti.